Hallo miene Leevsten, willkamen trüch op Eat Platt Love. Hüüt maakt wi de Personalpronomen. Hallo meine Liebsten, willkommen zurück auf Eat Platt Love. Heute machen wir die Personalpronomen. Ich werde erst den Satz einmal auf Plattdeutsch sagen und dann auf Hochdeutsch. Also, ik snack Platt. Ich spreche Plattdeutsch. Du snackst Platt. Du sprichst Plattdeutsch. He snackt Platt. Er spricht Plattdeutsch. Se snackt Platt. Sie spricht Plattdeutsch. Dat snackt Platt. Es spricht Plattdeutsch. Wi snackt Platt. Wir sprechen Plattdeutsch. Ji snackt Platt. Ihr sprecht Plattdeutsch. Se snackt Platt. Sie sprechen Plattdeutsch. Also du merkst, es ist ik, du, he, se, dat, wi, ji, se. Genau, damit hast du die Personalpronomen. In dem nächsten Video wird kommen, wie man die Personalpronomen dekliniert.